Nangis lu, Ceh. Bang Kubil, saya menunggu abang gak sanggup. Termaksa saya gantung diri. Mati, Bang. Udah diri. Tuh, gua kata juga apa? Gimana nih? Gimana nih? Kan gua bilangin, Bil. Lu punya penyakit jantung enggak kagetan tuh. Ya, gua kan cuma bacain, Bil. Lalu jadi begini. Udah biarin, Bil. Lu mah sama temen juga jahat. Ampun, Mbah. Ampun. Ampun. Cabe, tolong lu, Bang. Lu kan kita jin mana? Jahat lu. Pakai pisang. Pakai pisang dulu, pegang bener. Manusia. Manusia. Mau kemana lu? Ampun, Mbah. Saya cuman sedang menunggu kakak-kakak saya. Minum, minum. Biarin tidak pedas, minum. Boleh gak lu boleh makan pedas gua? Ya, boleh. Kata gua ada cabe kali. Banyak pedasan banyak minum. Mak minum, Mak. Gila apa dulu sih? Masa kali sembun? Ya, ya. Sekarang begini. Jin kalau di gelas. Saya sudah maafkan, Kak. Ya, tapi tolonglah. Tolong ini sebagai bukti kebenaran kau bawa ya, ya. Iya, Kak. Tapi tolong bayarin utang-utang Kanda ya. Iya, Kak. Iya, Kanda nggak usah mikirin utang, Kak. Kemarin Kanda beli kopi langsung kabur. Ya, tolong bayarin. Ya, iya, Kak. Ya, iya. Ya, Kanda mau mati soalnya ya. Iya, Kak. Ya. Sebut dong innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dulu dong, Kak. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kak. Mungkin pengawal dua ada jalan keluarnya. Bambang. Tuh. Saja mau tahu jalan keluar. Iya. Silakan. Bukannya itu. Solusi jalan keluar bagaimana pemikiran, bukan jalan keluar ke sono. Tadi lu nanya ngomong apa? Nanya ngomong apa? Bagaimana lu pengawal dua? Hah? Ada nggak jalan keluar? Nah, ya ada. Itu mah pintu. Kan jalan keluar kan? Ini maksudnya solusi pemikiran, jalan keluar pemikiran. Gua tabuk lu. Bagaimana? Lu jadi pengawal. Ini buah pinang kan? Iya benar. Oh. Iya, betul. Buah pinang. Ini buah pinang saya yang nemuin. Iya, tapi dilihat dari sini sidik jari ente tidak ada. Ah, bagaimana kalau dites? Ah, dites. Tes. Sekarang begini, kalau nggak percaya tes dah, tes. Iya, makanya ini mau tes. Ah, geblek juga nih. Kalau kagak percaya ahli nujum silakan dites. Ayo ya, sekarang dites. Mau tes kampret. Ya, kodok lo. Gak ngerti, bilangin. Dites aja, dites. Tahu ah. Wah, penjahatnya jatuh, Jai. Mati Yanto ya? Begini. Akhirnya jatuh. Jatuh saya dapat buah nunggal. Yanto mati. Kawin. Yanto mati. Kawin. Yanto mati. Kawin. Bagaimana Tuan Raja? Demi tegaknya hukum di kerajaan, siapapun yang bersalah harus menjalankan hukum. Betul. Pengawal. Ya, Baginda. Bawa Ananda Edi ke penjara. Alhamdulillah dikawinin. Lu mau dibawa ke Nusa Kambangan, bego. Iya. Ya. Kapan ya? Ya, getok. Makan nanyain kapan, kata perginya sekarang. Sekarang. Langsung kawin. Ditangkep. Kawin. Ditangkep. Alhamdulillah. Mobil, ayo. Cepat bawa pengawal. Ayo, ikut. Kawin. Ayah ikut jadi saksi, ayah. Ayah nggak di penjara. Ayah nggak di penjara. Kawin. Saya nanti. Kok kawinnya kemarin? Tenang, penjara.